Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la. Sé pou yo fè wonm épi on maléré ka lévé a 5 è di maten, ka bati kay woulé, kay rivé an lizyè, ka alé vwè pwentè-la. Sé la ka di li, ké fè tan mèt longè, jouné a jòdla. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la. Sé pou yo fè wonm épi yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la. Sé pou yo fè wonm épi. La misyé rantré adan chan kann-la, sèl lidé i tini, sé rivé lòt koté. Lè i rivé lòt koté, sèl pansé i tini, sé rantré a kaz a'y, pé répozé li. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la. Sé pou yo fè wonm épi. Kan lévé jenn ti boug, ében, bitasyon, sé té bèf é chari té ka labouré tè. Yo té ka ba chak moun on, pa té ni traktè, pa té ni sé biten-lasa. Sé yo té ka ba'w on kawo tè, fò ou té sapé zèb-la. Bitasyon té ni tonbo a'y. Fò yo té chayé tout zèb-la, mété'y an pak. Mété'y an pak, é yo ka fè fimyé. É sé chari té ka labouré tè-la, haché'y, sou-haché'y, siyonné'y. É moun té ka tayé kann, yo té ka pitjé tout. I té plen kolon, ou konprann, plizyè moun, sé té moun té ni 50 èkta tè, é yo té ka ba moun yo té vlé asi tè-la. Si ba'w 1 èkta tè, kann ou koupé adan, fò ou ba'y a 15 %. 15 %, kan ou tjwé 15 a'w. É yo ka pran rèlèvé a lizin, tan kann ou vann. É fò ou ba'y 15 % a'y kan ou touché lajan-la. É ou pé pa maré on bèf, ou pé pa maré ayen asi tè-la. Ou pé pa planté on pyé manjé, ou pé pa planté on pyé bannann, ou pa ni pon koté ou planté, pa menm on pyé patat. Kan yo vini ka koupé kann, sé té komotif. Ragon, chimen fè té ka rivé jiska a Vizwa-la. Té ni on ga, chak koté, Kokoyé té ni on ga, Démèy té ni on ga. Mé a Vizou-la té ni on ga. Yo ka vini èvè ragon. Sé té yo té ka simé sé ragon-la, é moun ka chayé kann, ka alé plen sé ragon-la. Tan pa pil kann, paskè kòm on pil kann, yo té ka péyé moun-la. É pou pòté sa a lizin. Apré sa, yo vini pòté, yo vini mennen GMC. Té ka antré an kann a blan-la, chak bitasyon té ni GMC, koukoulou achté, chinapen achté, é lizin menm té ni konbyen GMC. Yo té ka antré, yo té ka fè livrézon-la. Apré sa, sa woulé, sa woulé, sa woulé, sa woulé. Yo vini mété charyo. Blan vini mété charyo, machin a charyo, charyo-la té ka mennen sa bò pyès, é moun té ka chayé sa kann pa pil, lé plantè té ka chayé sa kann pa pil, té ka mété adan tan pil kann. Si ou fè 25 pil kann, ou ni tan pa pil kann, man pa sonjé si sé 2 fran, 3 fran on pil kann yo té ka péyé'w. É charyo té ka mennen a lizin. É sa woulé, sa woulé, sa woulé, sa woulé. Apré sa, yo mété kamiyon. Yo aboli charyo, yo vin pran kamiyon. Sé kamiyon té ka chayé kann a Zévalòs, kann a Labat, kamiyon moun té ka chayé kann té ka pòté alé. É sa woulé, sa woulé, sa woulé, sa woulé. Moun travay, moun travay, moun travay. É moun travay, yo vini jiska a Kousèl, yo vin vann Kousèl. Yo vin vann Kousèl an 57. An 57, yo vin vann Kousèl. Kan yo vann Kousèl, yo vann sa Favo la, yo vann sé tè-lasa. Sa alé, sa alé, sa alé. Apré sa, Sent-Mat vini an 62. Sent-Mat vin vann prèmyé bann tè a Mé. Bann a Chal Bofrè, yo achté Rabalengo, yo achté tè a Mé, é yo vini, yo vann on prèmyé bann tè. La modènizasyon, sé lè épi prèmyé ti traktè rantré, lé 165 ki ni chari a 10. É ni dé 10 dèyè do a yo té ka labouré. Mé sé té on chari a 10, sétadi lè yo té pozé chari-a atè, sé 10-la té ka tounen, té ka voyé tè-la, sétadi ke té ka haché tè-la. É apré sa, yo té ka sou-haché chari a 10 menm. É apré sa, yo té ka siyonné. É apré, aprézan, lè yo vin voyé lé pli gwo traktè aprézan, lé traktè a lé pli chè, lé dé pon, yo ka kriyé sa traktè a dé pon. Yo voyé sa yo ka kriyé on sòk. Sé byen on fòm konsa menm, mé ni dé, twa, on sòk. É traktè-la, é yo ka haché tè-la, avè yo vin voyé sa yo ka kriyé on pilvérizatè. Bon, nou ka kriyé sa wonblo. Sé on biten ki ni sis ranjé 10, dé ranjé a sis ranjé 10. 6, 10, dé ranjé a 6, 10. É i ka pasé anlè tè-la, ou ka krazé tè-la. É ou ka lésé tè-a sowé tibwen 2, 3 jou. Apré, ou ka pasé avè sa, on siyonnèz a dé branch. Ou ka siyonné tè-la. Sé sa lamodènizasyon. Mé avan, sa vin tonbé apré lé ti traktè a on sèl pon, en. Paskè lé ti traktè a on sèl pon fè onlo non, mé chayé kann, woté kann, yo vin apré bèf. Mé apré sé ti traktè a on sèl pon-la, nou vin ka fè traktè a dé pon apré. É alè yo ka voyé traktè otomatik, traktè télégidé, tout kalté biten. Mé mwen, an pa ni traktè télégidé, an ni traktè a dé pon, 150 chèvo, sé avè sa an ka labouré tè, an ni on sòk an ka haché tè èvè'y. É an ni on wonblo an ka krazé tè-la, é on siyonnèz an ka siyonné. Donk, nou kay pi vit. É apré sa, nou ni on chari spésyal, kè lè ou wè nou simé plan-la, plan-la, nou ka simé an, nou pa planté plan ankò, pa ni plan pitjé la, montré la, sa pa la. Sé plan ou ka simé an siyon-la. É apré sa, ou ka pasé avè on ti sòk, ki ni on sèl sòk dèyè do a'y, ou ka pasé, i ka kouvè plan-la. Ou ka kouvè a la machin osi, ou kay pi vit. Adan 20 minit, 25 minit, ou ka kouvè 1 èkta tè. Olyé ou té kouvè a la men, oubyen ou té kouvè avè hou, an pé di avè dòt aktivité, mé alè sa modènizé. Lamodènizasyon, ou kay pi vit. É sé pou sa, jòdla, alè-la, mwen pé fini'w kijan lakann vini. Lakann pa koupé pa patjé ankò. Apré patjé, lakann vin koupé tout long. Yo té ka mété'y an travè konsa, yo té ka chayé avan kannodè. Pa kont, kannodè-a, jiskalè sa ka ègzisté, adan dé koté ki pa mékanizab. É alè sé machin a koupé kann ki alè-la. Kann, machin ki ka koupé kann, kon i ka koupé kann-la, i ka souflé pay-la, i ka koupé kann-la dé bouti ou grandè a sa. É i ni on konvwayè, i ka voyé dirèktèman charyo-la. É charyo-a, sé charyo a bèn, lè i rivé a Gardel, Gardel ja enstalé pou sa. Sé fè mach aryè, ou ka mété kann-la dirèktèman an chèn-la, pou i ay moulen-an dirèktèman. Bon, é lè ou wè kon diré, bon, i ni on twoplen dè kann, yo ka stoké kann pou lèswa. Alò, lamodènizasyon, sé konsa i vini. An tan lontan, sé té tèt a kann-la yo ka pran. La yo ka kriyé bouti-la, tèt a kann-la. Ou ka wè sé la i pi frèch. Sé sa yo té ka planté lontan. Yo té ka planté'y pitjé. Sé avè on pens yo té ka planté'y. Vwala. Ou wè sa sé dé bouti, sa sé dé tèt a kann. É lontan, sé sa ki, lontan, sé sa yo té ka planté. Sé tèt a kann yo té ka planté. Alò, an kay montré'w kijan yo té ka planté'y. Alò, an ka èspliké'w, mi sé konsa moun té ka planté kann lontan. Sa sé siyon ki fèt avè chari a bèf, a pa avè traktè. Sé konsa moun té ka planté kann. Ou ka solé pyé a'y pou i pé séré. Yo ka kriyé sa, moun lontan té ka di yo ka kachté. Ou ka planté, ou ka planté léjèman, kouché, ou ka wè, ou ka pitjé, kouché. Pou i pé rasiné. Alò sa sé sistèm an tan lontan sa. An tan papa mwen té ka planté kann. An té ti boug, an té ka vin ba'y pal. Plan-lasa ka rété omwen 2 mwa. Menm si lapli pa tonbé, i ka rété 2 mwa. Lè lapli tonbé, i ka koumansé tijé apré. I ka fè on tij. Lè plan-la, kann-la pousé, ou ka mété fimyé a'y, ou ka rabat tè-la. Épi apré, i ka grandi, i ka grandi, ében, apré sa, yo ka ba moun-la paran tach pou sèklé'y. Si ou pa fè, ou ka fè 2 jou pou 1 jou, ou ka fè 3 jou pou 1 jou. Adan menm tach-la yo ba'w la. É la, yo pa mété ayen anlè a ba'w, ou pa oblijé travay ba blan pou ayen. Konsa nou té ka travay. Yo pa té ka pasé dézèban adan kann. Dézèban, sa pa té ka ègzisté menm. Sé té sèklaj, sé té sèklé kann. Lè ou vwè té ni zèb, yo té ka pasé an sé siyon-an raché zèb-la, é yo té ka ba kann-la té. É apré sa, lè ou vwè kann-la pran on ti fòs aprézan, yo té ka ba'y sa, bon, alè yo ka di angré, mé lontan lè an té tiboug, sé té branno an té konnèt. Sé branno yo ka di. Alè yo ka di sa angré, mé sé byen on angré. Mé nou té ka kriyé sa branno. É nou té ka mété tibren an pyé a chak pyé kann-la. É lè ou gadé i pati, kann-la té ka pati. É lè ou vwè rékòt kann-la, i ka bon pou larékòlt. Lè larékòt vin rivé an févriyé, janvyé, févriyé, yo té ka koupé kann a yo. Défwa, lè kann-la two long, yo ka twonsé kann-la an dé. Sé té nonm té ka koupé kann. É madanm té ka maré kann. Yo té ka maré kann-la pa patjé. Ben, an té ka maré dèyè koupè. Maré 15 pil kann é 15 pil, nèf patjé a 13 mòso. Fò tout patjé kann-la té ni 13 mòso kann. 13 mèt, wi, yo té ka mandé'w, a pa 13. A, mé wi, wi, ben, i pa té ka ni 13 mèt, mé i té ka ni 13, fò i té ni 13 mòso. Si i pa ni 13 mòso kann-la, yo té ka ba'w twa ka. Kan mwen achté tè-a, pa té ni dlo agrikòl. An pran dlo anlè mòn-la la, an fè 700 mèt tiyo, mwen té mennen dlo asi tè an mwen, mwen té wouzé jaden. 700 mèt, mwen achté tiyo, nou mennen alé jiska 700 mèt. A non, nou fè plis ki 700 mèt. 1 kilomèt, 1 kilomèt, 1 kilomèt 700 mwen mennen, mwen pran atè-a la, mennen asi tè an mwen. Pa kwè si ou kwè tè an mwen la yé anwo la. An mennen alé, an mennen, mwen fè tiyo alé. É an fouyé on ma, é mwen achté tiyo, mwen achté on motè, nou té ka wouzé jaden, madanm, nou ka mété an wout, nou té ka fè jaden an nou. Lè nou vin vrèman nou achté kann, é tè a kann-la nou achté la, i tonbé, i abandoné. É la, lè nou wè labouré aprézan, nou an koumansé planté légim. Prèmyé biten an planté, an planté karayib, an bityé bwa, an fè yo bityé bwa ban mwen, é pityé pastèk an tout bwa karayib-la. Yo ka kriyé yo karayib, mé sé bwa bityé. É la, nou an planté pastèk adan. É apré, firamèzi, firamèzi, pito pastèk nou planté a lépòk. É sa, apré, lè nou koumansé labouré tè, é nou planté mèlon, nou planté tomat, nou planté sé biten-lasa. Mé san pwodui, san ayen, ou pa bizwen pwodui, ou pa bizwen ayen, sé té ranmasé tomat-la atè la. Pastèk-la, sé té ranmasé chak pastèk-la gwosè a sa. Sé té yonn, ou pé pa lévé dé. Mé alè-la, tè-la déjénéré, tè-a. Kan chèvri té, an manman chèvri té, sé té chèf-la la, chèvri té ni tout pouvwa-la. Li é Bènyé vini, kan wè i vini, i ay vwè Titon, Titon té fouyé on ma osi, menm biten. I té ka laché dlo adan. Ti nonm ki sa, Sami. Nou té ka fè, i di sa pa posib. Fè i fè dlo agrikòl-la monté. É sé chèvri é Bènyé ki fè dlo agrikòl monté isi. Lucien Bernier. Lucien Bernier. Wè. É kan wè sa vin monté, tout moun té ni dlo agrikòl, sé lè tout moun koumansé fè jaden aprézan. Sé dan lé 70, 71, tout moun koumansé fè lagrikilti, wè, alè, tout moun ka fè sa. Pa ni vyé tè ankò, tout moun té ka chwazi tè, alè pa, tout vyé tè ki té, yo raché tout vyé bwa, yo ja bouré tè-la, bouré tè-la. Pa ni pon koté ki ni vyé tè ankò. Pon koté. On agrikiltè, sé té sa, sé té kann a'y é bèf a'y. Sé té on agrikiltè, sé té sa i té ka fè kòm travay. Sé kann a'y é bèf a'y, sé avè sa i té ka viv. Livennaj, sé té antrètyen a kann a'y é fè bèt a'y. Alè aprézan, lè an vin grandi aprézan, yo vin kréyé lo agrikòl, sètadi kè yo vin fè dlo agrikòl, yo fè dlo sòti adan rivyè asi anba, yo fè'y monté, yo fè on irigasyon dè Gardel a Lètèy. Sé la an ka rété a, i ka fè prè dè 5 kilomèt é kèlk longè. On rézèvwa, nou ka kriyé sa on baraj, on baraj a dlo. É sé a sé moman-la, aprézan, yo fè tiyo pasé, bon, i ka ranpli pa priz dlo, mé la dlo-a ka sòti, i ka monté, i ka ranpli. É défwa lapli ka ranpli. Mé lè kon di lapli pa tonbé, é donk ponp ka halé dlo-la ki ka alimanté baraj-la. É la, yo fè dlo agrikòl la, aprézan, yo fè tiyo pasé, yo ba tout moun dlo agrikòl. Mwen menm ni on kontè la konsa. É a sé moman-la, aprézan, an vin, kon an pran rèlèv a papa mwen, ka planté kann é fè bèf, é an vin aprézan planté sa yo ka kriyé, bon, légim, bon, maréchè, an vin mété on twazyèm aktivité, paskè san sa, ou pa té pé viv. É lè nou vin aprézan, nou pa ni menm gren-la ankò. Gren a konkonm lontan, nou pa ni sa ankò. Gren a pastèk lontan, nou pa ni sa ankò. Sé on gren fabriké, on gren ki maké ibrid anlè a'y, sé on gren ki fabriké. Gren a tomat, si ou vlé, i ka ni on pati pwodui an nou adan'y, mé sé on mélanj dè gren. Bon, sé pwodui-lasa, nou ka achté'y, sé gren-la. É an vin rantré dan lagrikilti, an ka fè koujèt, an ka fè tomat, an ka fè pastèk osi. É donk, nou ka awozé. O dépa, an té ka awozé avè sa yo ka kriyé tounikèt. Tounikèt, on sòt dè biten ka tijé dlo-la, ki ka awozé kon lapli. É a sé moman-la, kè fèy-la ka trapé maladi. Paskè adan dlo-la, sé on dlo ki pa trété. Sé on dlo ki ka ni maladi, ki ka ni tout kalté biten adan'y. Fèy-la té ka on jan biten. Finalman, é pou ékonomizé dlo-la osi, nou vin itilizé sa yo ka kriyé gèn. Gout a gout. Ka kouté lontan pi chè, mé ou ka dépansé lontan mwens dlo. Alò, chak gèn-la ni tou lé 1 santimèt, i ni on ti tou ka dégouté. Yo ka kriyé sa on pengn. Lè dlo-a vin pa la, ki ka vin an tiyo-la. Alò, sa ki fè kè i ka wouzé pati a sa, é an menm tan, i ka wouzé pati a sa. Donk, dlo-a ka ni plis présyon. Mé si ou mété sa an bout atè la, lè ou wè i rivé on sèten longè la, i pa ka wouzé pwent-la. Mé la, an mété enstalasyon-an an mitan. Yo ka kriyé sa on pengn. É lè ou ouvè dlo-la, dlo-a ka wouzé lé dé koté, donk ka ni plis présyon. Paskè fò gèn-la byen bandé, épi dégouté. Paskè ni on koté i ka dégouté, ou ka wè la, i ka dégouté, i ni tou a'y anba. Mé lè ou wè byen bandé gèn-la, i ka... É sé konsa an fè enstalasyon-an. É la, sé on sifas dè 1 èkta. Sa ki fè an mété an mitan la. Dlo agrikòl-la pòté onlo biten kanmenm. Paskè an ka èspliké'w on biten. Alè, lè ou planté on kann, kè alè sé plan kann kouché. Ou ka mété kann-lan an siyon-la, tou longè. É ou ka twonsé kann-la, apéprè on sèten longè a, dizon, apéprè omwen 30 santimèt. É sé on machin, bon, é dlo agrikòl-la, lè ou planté kann-la, ou ka kouvè a la machin, i kay pi vit. É ou ka mété gout a gout anlè a'y toutswit. Ou pa bijé atann lapli tonbé. É dépi ou koumansé awozé'y, kann-la ja tijé, ou konprann? Sa ki fè kè kann-la kay vit. Avè dlo agrikòl-la, dlo agrikòl-la ka touvé'y enpòtan ki an kann-la, ki pou maréchè'w-la, é sa ka ba'w gou dè planté, paskè ou pa oblijé atann si lapli. É sé gren-la nou ka planté a, sé gren a maréchè'w-la nou ka planté a, nou pa bizwen sézon, nou pa bizwen zafè a atann lalin, sé biten-lasa. Ou ka planté a nenpòt ki lè. Jòdla, ou désidé dè planté, ou ka planté. Mé avan, lè ou vwè ou té ka planté menm patat, ou té ka planté ziyanm, ou té ka planté légim, fò ou té atann 5 jou apré lapli tin, fò ou té gadé kalandriyé, fò ou té gadé tousa. É mé alè pa ni sa. Ce sont des grains fabriqués, ou ka planté a nenpòt ki moman, i sifi dè ou ba'y trètman-la ki fo'y la, i ka alé. Déja, an ni alvéòl, an ka fè sèmans an mwen, é an ka fè gren-la, é an ka fè sèmans an mwen, é lè apré 15 jou la, ou wè i sòti, an ka pran adan alvéòl-la, an ka planté'y. Mé avan sa, an ka labouré tè mwen. An ka fè gèn-la pasé dabò an siyon-la. An ka éséyé irigasyon mwen, gadé èskè i ka byen, i ka wozé byen. Lè ou wè an ka mété'y wouzé pétèt lè maten. É si an ka planté laprémidi, an ka koumansé wouzé dépi lè maten. Lè ou wè kon di tè-a byen tranpé, an ka vini, an ka, avè men mwen, an pa bizwen ayen, an ka fè on ti tou konsa, an ka mèt plant-la. An ka mèt plant-la. É lè ou wè kon di, ou vwè i ni 15 jou, an ka ba'y tibwen angré. Bon, ou sav, fò ou ba'y on trètman pou fèy-la, paskè alè lèspas i plen maladi, plen biten. Bon, fò ou, é dé trètman rèspèkté. Pito an ka achté pito pwodui biodégradab. Sé dé pwodui lè ou pasé adan fèy-la, 2, 3 jou apré, i pa fè éfè ankò. Paskè pwodui, é fò ou ka li pwodui-a byen. É dé pwodui ou ka vann, pa ègzanp, si ja ni fwi adan, ou vwè fèy-la, ou vwè jan kay pran ti chimik sa la, ou ka pasé pwodui-la, mé fò ou ja rèspèkté. Sétadi kè i maké nonb dè jou avan kéyèt. Sé biten ki byen, fò ou byen li, é fò biten ki rèspèkté. É fò ou rèspèkté sé jou-la osi, paskè san sa, ou ké ni pwoblèm. Lè plant a'w démaré, ou sa, ou ka tjenbé on kadans dè trètman, sé tou lé 10 jou, apéprè. Tou lé 10 jou, nou an kadans dè trètman, é jiska la florézon. Apré la florézon, é ou ka bay, ogmanté angré a'y. Ou ka ogmanté tibwen angré a'y pi fò, ou ka bay dozé pi fò pou, paskè kòm i ni flè a'y ka koumansé fè ti pastèk, fò ou bay pli manjé pou i vini, pou i gwosi. É apré sa, lè ou mété an tè-la, ou ni on sik dè 60 jou. Apré 60 jou, ou ka rékòlté apéprè pastèk-la. É nou, sé on chwa varyétal nou ni, nou fè vini. Mé pa rapò a pastèk an nou avan, sé vré kè sa sé on on chwa nou fè, é ou ka ni pi rannman a lèkta pa rapò a sou Gardol, ki té pastèk an nou, pastèk nwè a, tout moun konnèt. Sa ki fè kè alè ou pé planté an grann sifas. Paskè avan, moun té ka planté konkonm, on ti mòso konkonm. Mé alè ou pé planté pa èkta. Paskè déja, lè ou planté pa èkta, alè sa yo kréyé dé kopérativ maréché ou ka adéré an sé kopérativ-lasa. Lè ou adéré an sé kopérativ-lasa, donk machandiz a'w ou ka vann. Bon, kon man ka èspliké'w osi, sa dépan sézon-la, sa dépan si ou réyisi. Si ou réyisi, vwè i pa ni onlo. Sa vé di kè machandiz-la pa a vann, sé si tout moun réyisi. Ka ni on gwo twoplen sou lè maché, menm dan lé magazen, ka ni onlo. É a sé moman-la, pri-a ka kasé. Pri-a ka kasé, pri-a ka vini bon. Si on machandiz, pa ègzanp, alè an ka pran ègzanp, an ni piman alè la. Piman té ka livré 6 éwo lè kilo. Mé alè, i a 2 éwo 50, 3 éwo lè kilo. Mé lè ou an péyi, si an pran moun èvè mwen pou kasé piman èvè mwen, paskè an pé pa kasé piman tousèl an mwen. Donk, sa ki fè chif dafè an mwen ka piti. Alò, sétadi kè plis moun ni, plis pri-a ka désann. Bon, sa ka aranjé moun-la ka achté'y la osi, paskè i ka mwen chè. Mé nou, agrikiltè, i pa ka aranjé nou paskè nou pèdan. Paskè lè nou wété dépans an nou adan tou sa nou fè, kè nou ka rété nou 1 éwo 50, 2 éwo, nou pèd. Mé nou oblijé rékòlté'y, menm si nou pa gannyé, nou ka vann li. Mé lè ou wè i ka vann, kon di, ka rété nou 2 éwo an pòtmonné nou, sa ki fè kè nou ka pé satisfè dè sa kanmenm. É mwen, an pa vlé'y two chè non pli. Paskè an ka pansé a dé moun ki pa ni lè mwayen, dé moun ki pa travay, ka touché ti RMI a yo. Yo pa pé achté on kilo tomat, lè tomat-la chè, yo pa pé achté on kilo konkonm, yo pa pé achté on kilo piman. An ka vlé kè i antrè lé dé. I adan on pri pou mwen pé gannyé é pou moun-la pé achté'y osi. Mé lè ou wè i pa ni, ka ka fèt si lè maché? Lè maché Bergevin ka twouvé'y kon la Bourse de Paris. Sé li ka fè pri a légim-la monté. Paskè lè pou on agrikiltè vin avè on kamyonèt, é i ka vwè sé li tousèl ki ni pwodui-la, i ka fè pri-a monté. É kòm moun-la bizwen, moun-la ka achté. Alò, sa ki fè kè vou, lè ou vini, ou ka di, wi, mé ou sa i té a 3 éwo, mé ja pasé a 6 éwo. Alò la, ou ka vann ta'w a 6 éwo. Té ni on varyété kann nou té ka planté. Yo té ka kriyé sa kann nwè, kasé jounou, kann 11 000, kann sipè. Sé té dé kann, lè ou té planté yo, apré 9 an, ou ka rèlèvé tè-la. I té ka rété 9 an ka ba'w, lè ou, kon di, ou koupé, i ka rètijé, ou ka ba'y angré, i ka rèpati ankò. Mé alè, lè yo vini ka koumansé soubvansyoné moun, paskè yo twouvé kè sé kann-lasa pa bay asé sik. Paskè lizin pa ni entéré a sé kann-lasa, paskè i pa bay asé sik. I ni dé varyété kann, an pa konn la i sòti, sé Kiba, dòt koté. Yo vini, yo oblijé nou a planté kann-lasa. É si nou pa planté, yo pa soubvansyoné. Paskè déja, lè ou wè yo vin gadé chan a'w, kè ou vin ou labouré tè-la, ou ka di ou planté, vin gadé. Yo ka fouyé pou gadé ki varyété kann ou planté. É fò ou sa si fich a'w, fò ou di ki varyété kann ou planté. É lè yo vin pou yo twouvé varyété kann-la ou di la, sé sa pou yo twouvé. É sé kalté kann-lasa, sé kann ki lè yo fè 3 an, 4 an, yo fouti. Alò, ou oblijé planté tou lé 4 an, tou lé 5 an. É sa pa ka aranjé'w, paskè lè ou té planté kann lontan an nou, kann lontan an nou, bon, paskè an konnèt on boug, pi lwen, i té planté on kann nwè, i ni 25 an, kann-la planté, é i ka koupé kann-la toujou. Mé kòm kann-la rivé a lafen, i pa ka pézé ankò. Mé sé kann-lasa, yo pa ka soubvansyoné'w li ankò. Alò, sa ki fè kè lè fè yo pa soubvansyoné'w li, ou pa planté, sé kè i disparèt. I anki disparèt. Lontan, ou té ka planté konkonm, konkonm an nou, ou té ka planté, ou té ka mèt grenn-la adan tè-la. É i té ka pousé. Mé alè, on konkonm-lasa té ka rèsté omwen, dizon, 4 mwa pou i té ba'w on konkonm. É si sé pou atann 4 mwa, ou pa té pé nouri timoun a'w avè sa. Alò, nou oblijé rantré adan sa ki lanmòd la. É sé moun-la ka achté. Paskè konkonm lontan an nou, lè ou pòté isi lè maché, moun-la pa ka menm achté, yo ka di yo pa konnèt sa. Paskè sé nouvèl jénérasyon, konkonm-la trè gwo, pastèk-la trè gran, é pastèk-la ka rèsté omwen plis ki 4 mwa pou i fè on pastèk, sétadi kè pou pastèk-la pé mi. Mé ou pa ni entéré. Ou pa ni pon entéré, vou ki agrikiltè, si sa pou atann, si sa pou pé manjé, ou pa ni pon entéré. Sé parèy ki poul djenm. Si ou ka nouri poul djenm, fò ou atann on poul djenm bon pou tchouyé, pou ba timoun a'w manjé, ében, fò ou atann 6 mwa. Alò, sé poul gwòs ras. Lè ou tann poul-la ni 4 mwa, kè 3 mwa, poul-la ja ka fè plis dè 5 kilo. Ében, sé menm biten. Sé menm biten ki vin adan ras bèt osi. Menm biten ki bèf osi. Lé bèf kréyòl ka disparèt, paskè bèf kréyòl, sé bèf ki ka pran tan pou i gwosi. É sé pou atann si sa pé viv, ou ka rèsté lontan, mé pa kont, non, an pa ka abandoné bèf kréyòl an mwen kanmenm. An ka nouri bèf dè ras, mé an ka gadé kréyòl an mwen. Laprèv, an ni on kréyòl la konsa, sa sé on pur kréyòl. É kon kèskè sé parèy ki si maréchè'w-la, menm biten, sé parèy ki si kann-la, sé parèy ki si zannimo-a. Tou sa nou té ni ki té pwòp péyi an nou, Gwadloup menm, sa disparèt. É sa disparèt pou ki biten? Bon, déja, pou soubvansyoné sé kann-la, paskè yo soubvansyoné nou, mé yo pa vlé nou planté kann lontan. Nou oblijé, pou nou pé viv, nou oblijé suiv. É bèf-la, dè nou menm. Lè ou wè, kon di diré, on bèf kréyòl fè on pitit, fò nou atann 5 an pou i bon. Mé on bèf mélanjé la, la ou tann 2 zan é dèmi, i ja ka fè 300 kilo vyann, 400 kilo vyann. Alò, sé pou sa an ka èspliké'w, alò, tout biten lontan nou disparèt pa rapò a sé biten-lasa. Alò, lé diféran étap pou on jenn. Ou ni dé jenn ki, o dépa, yo entérésé a lagrikilti paskè yo lansé yo dan lé zétid agrikòl. Donk, sé jenn-lasa, nou ka pran ka a yo ki sòti lékòl agrikòl Abbé Mao, pa ègzanp, yo ka rivé avè on diplòm agrikòl an men. Sé jenn-lasa, yo ka enskri yo lachanm dagrikilti, yo ka mèt yo si on lis datant pou ni di fonsyé, sétadi dé téren pou travay, choz ki trè, trè, trè difisil an Gwadloup. Paskè an Gwadloup, yo ka apliké dé lwa fransèz ki pa ka ditou avè sa nou ni isi. On ègzanp an ka ba'w ki tou senp, an métwopòl, lè ou vlé ou mèt on agrikiltè o travay, pou pé enstalé, fò ou ba'y 8 èkta dè téren. An Gwadloup, sa pa posib. Pa ni mwayen ou ba on sèl moun 8 èkta, paskè pa ni téren, asé téren kiltivab pou pé divizé konsa. Donk, twòp moun ka rèsté sur le carreau an atant kè lé zansyen libéré lé téren pou pé enstalé lé jenn. Donk, sa sé déja on prèmyé pwoblèm. Answit, ou ni lé jenn ki sòti dan sirkui skolè san okenn diplòm, mé ki entérésé a lagrikilti. Sé jenn-lasa, si yo ni laposibilité, on sèl solisyon ki ni aktyèlman, sé dè lwé on téren. Ou, si fanmi a yo ni tè pou ba yo, yo travay, sé ankò myé. Mé sinon, sé lokasyon dè téren. É a moman-lasa, la, yo ka lwé téren a yo, é sé au fur et à mesure, fil en aiguille, si yo vlé ogmanté sipèfisi a yo, yo ka ogmanté sipèfisi a yo. É sinon, sa ka rèsté on étap ki difisil a pasé, kwa, pou avoir du foncier pou travay. Alò, on moun ki vlé planté kann, i ja ni tè-la. Mé i pa ni lajan pou i pé envèsti, pou i pé planté tè-la. Paskè planté mòso kann, ki vé di si ou ka planté pétèt on 10 a tè, sa pa mandé gran lajan. Mé lè ou kay planté pétèt apati dè 2 zèkta ou 3 zèkta, sa ka mandé on fon. Bon. Alò, lè ou planté on pyès kann, ou kay planté on pyès kann, fò ou ni plan. Fò ou ni plan-la, é fò ou ni moun osi pou planté, é fò ou péyé moun-la. Bon. Alò, tousa, si ou pa ni lajan pou pé achté plan-la. Alò, si ou pa ni lajan pou achté plan-la, ou kay a la Sikagra, ou kay vwè rèskonsab a la Sikagra, ou kay èspliké'y sitiyasyon a'w, li, i ka ba'w on èd, ki vé di, yo ké achté plan-la ba'w. Lè yo achté plan-la ba'w, ou ka fè planté plan-la. Lè yo fè planté plan-la ba'w, ou ka fè on moun ki agréyé, ki ni dwa planté plan. Kon mwen, mwen agréyé, an ka planté plan ba moun. Alò, lè mwen planté plan ba moun-la, plan-la planté, moun-la, an ka pòté fakti an mwen ba moun-la, moun-la ka sinyé fakti-la, é ni dé papyé Gardel ka mandé'y, ka pa Gardel, Sikagra ka mandé'y. É li, aprézan, nou ka dépozé fakti-la, an ka dépozé fakti an mwen a la Sikagra. Sikagra ka vini gadé kann-la ki planté la, jan planté'y, varyété a kann-la, yo ka mandé'w si ou achté, ki kalité varyété ou mété, pa ni dé varyété fò ou mèt, yo ka mandé'w varyété a kann-la, ou ka ba yo niméwo a varyété a plan-la. Tousa, ou ka mèt tousa an dosyé a'w, é yo a Sikagra, yo ka trété dosyé a'w, é yo ka vini, yo ka péyé mwen. É lè yo péyé mwen, yo péyé mwen lanné-lasa, lanné pwochen, kann-la vin bon pou koupé. Ki mwen, ki lòt opératè ka koupé kann-la. Lè yo koupé kann-la, Sikagra otomatikman, lajan a'y, si sé té jis kont lajan Gardel pou ba'w, sé té jis kont, sé té lajan-la, sé té 3000 éwo Sikagra té prété'w, sé 3000 éwo Gardel pou ba'w. Sikagra ka pran 3000 éwo a'y plap. D'on sèl kou. I ka pran lajan a'y, é vou, oké, Sikagra aprézan, lèd dè Léta, kòm sé Sikagra ka ba'w li, Sikagra ki ba'w èd dè Léta la. Mé o nivo a sa Sikagra té prété'w, i té avansé'w pou té planté kann-la, li, Dépi gadè'w vin ka péyé, li ka obtèni lajan a'w. Sé parèy ki angré osi menm biten. Yo ka ba'w angré-la, lanné-lasa. Lanné apré, ou kay péyé. Dépi ou koupé kann-la, si ou té pran 1000 éwo, 1200, 300, 400 éwo angré èvè dézòban, yo ka ba'w li a krédi lanné-lasa. Lanné pwochèn, dépi ou vann kann a'w, yo ka pran lajan a'y. On pyès kann, nòmalman, pou Léta, sé 5 an. 5 an pou koupé kann-la. Mé sa dépan la kann-la planté, sa dépan, paskè pi on kann koupé a la men, pi i rèsté pi lontan. Alò, si ni dé kann ki ka koupé a la men, moun-la ka antrétèni'y byen, i ka rété pétèt plis ki 8 an, 9 an. Mé an ka koupé on kann bò boug Monesta anba Kousèl-la, boug-la, papa ti boug-la, i ni 84 an, konbyen tan, i di papa'y menm twouvé kann-la la, sé dépi on moman Kousèl. I twouvé kann-la la. Alò, sé on èspès dè patrimwàn. Alò, on pyès kann pé rété lontan, mé sé kann-lasa tibwen pi difisil. Kann-lasa, sé on kann a pikan, yo ka kriyé matòs. I ni on dòt niméwo, 500 konbyen, konbyen niméwo a'y. Mé nòmalman, pou Léta, sé 5 an. Bon, o nivo a kann, jan yo ka péyé kann. Lontan, yo té ka péyé kann a la tòn, mé alè, yo pa péyé kann a la tòn. Sé on sistèm kè lé pli wo plasé, yo twouvé kè lè ou péyé kann-la richès, sé on fason osi pou agrikiltè-la, pa pou di i pa gannyé, mé mwen, dè koté mwen, an toujou vwè, si ou péyé on kann a la tòn, ou pé kalkilé konbyen lajan ou pé gannyé, paskè ti pyès kann-lasa, mwen pé kalkilé isi, fè 10 tòn kann a tan lajan, an ya vwè konbyen lajan an ké gannyé, an péyé moun-la ka koupé'y la tan lajan, sa vé di an ka gannyé. Mé la, lè an ka koupé'y, an pa sav konbyen lajan an gannyé, sé lè an rivé a gadè'y, sé lè yo sondé'y, é an pasé, ay pran sond-la, sé sondé pou sav ji, yo ka pran ji a kann-la, é pach a kann-la, yo ka kontwolé'y pou gadé richès-la, ki sé sa ki richès, épi yo gadé si i sikré, si i biten. Alò, si i pa ni tou plen sik, yo ka di'w kann-la pa, yo pa di'w sa, mé lè ou gadé richès a'w, ou ka rivé pétèt richès-la a 4, a 5, a 7. Pou ou trapé on bon richès, fò ou a pati dè 9. Konprann, non? A pati dè 9, ou ké touché apéprè 50 éwo, 45 éwo a la tòn, ki vé di plis konplémantè a sa Léta ka ba'w. Mé sé a baz-lasa ou pé gannyé on lajan. Mé si ou wè i ka fè 7, 8, ou ké dwé, si ou pran krédi, ou ké dwé Léta. Alò, pi i monté, pi i monté, si moun ka fè 12, mwen menm i ka fè 12. Asi pétèt dé, twa charyo ka fè 12, mé asi la majorité, paskè kann-la pétèt pé sikré, mé pwoblèm-la ki ni la, kòm kann-la ka koupé pay. I ka koupé pay, lè yo ranmasé, yo ka di i ni twòp richès sakarin, yo ka rakonté tout kalité biten, lè ou gadé, yo pé ba'w 8, on pyès kann pétèt ou té pé fè 12, ou pé fè 11, mé lè yo asi a la kantité ou pòté, pétèt dé pé fè 12, mé yo pé ba'w tout a 12, yo ka fè on global total, ki vé di yo pé mété'w on mwayèn dè 9. É lè ou gadé, ou pé touché pétèt a 35 éwo, ou pé touché a 25 éwo, sa dépan, sa sé richès-la. Kann ka vann a la richès, sa, wi. Lontan, ou té ka gannyé mwens, mé té tini mwayen gannyé on monné. Mé jòdla, tou sa ou ka fè, ou ka dépansé. Prèmyèman, èrbisida dé fwa two chè é i pa osi éfikas ki i té yé avan. Fò ou mété èrbisida adan on pyès kann twa fwa. É èrbisida chè, angré-la chè. Sé poukwa jòdla, nou plantè, nou pa ni rèvini. Nou ka travay pou lizin, nou ka travay pou lé SICA, pou lé zantrépriz dè koup, mé nou plantè kann nou pa ni ayen. Mé érèzman, jòdla, nou ni on tou piti ti avantaj, yo ka ban nou on ti monné anlè bagas. Mé yo poko ka ban nou sa nou ni dwa anlè mélas-la. I ja lè pou yo ban nou osi, nou ni dwa a'y. Paskè yo péyé nou a 9 dè richès, mé si ji a kann-la tousèl. Nou pa péyé asi mélas-la. É mélas-la, yo ka fè on pakèt awòm endistriyèl avè'y. Nou pa gannyé ayen anlè a'y. Si yo ja ban nou prim a bagas, fò yo ban nou prim asi mélas-la osi. Oui, la CUMA Nord Grande-Terre, coopérative d'utilisation de matériel agricole, a été créée il y a de cela 4 ans parce qu'on a installé des jeunes agriculteurs sur le faire-valoir direct de Beauport. Et ces jeunes-là voulaient se mettre ensemble afin de fédérer les moyens matériels pour pouvoir mettre en production. Donc la CUMA Nord Grande-Terre a vu le jour avec cela, mais l'orientation de la CUMA Nord Grande-Terre n'est pas que la récolte de la canne sucrière. La CUMA Nord Grande-Terre a regardé autour d'elle et elle a vu que les produits phytosanitaires devenaient de plus en plus chers, les terres les terres, les engrais, la fertilisation est de plus en plus chère. Donc la CUMA Nord Grande Terre a regardé avec la canne, qu'est-ce qu'on peut faire. Donc on a décidé, dans un premier temps, de faire la récolte sucrière, de bien se socler, comme on dit, et ensuite d'aller derrière la bagasse et de proposer à nos adhérents, parce que la CUMA, une CUMA, ce sont des adhérents qui est là. Donc par rapport à cela, on a décidé d'aller derrière la bagasse pour faire de l'épandage de bagasse, de l'épandage de phosphore avec le charbon de la CTM sur les sols. Ça permettra à l'agriculteur de diminuer l'engrais qu'il met dans le sol et d'utiliser du matériel, comment te dire, naturel et qui permettra d'amender le sol. Donc c'est dans cet objectif-là que la CUMA Nord Grande Terre a été créée. La récolte de la canne et autour de la canne, mettre en place de la diversification en igname, en manioc, en patate douce, avec tout ça, pour permettre à l'agriculteur en lui-même de retirer un revenu décent de son activité. Parce que comme vous le voyez, au jour d'aujourd'hui aussi, pour la récolte sucrière, la CUMA Nord Grande Terre n'a pas hésité à acheter des transbordeurs pour pouvoir retirer la canne du planteur, lorsqu'il pleut évidemment, mais surtout aussi pour diminuer le tassement au sol. Vous êtes bien conscient du fait qu'il y a des tracteurs qui arrivent avec trois essieux, des gros tracteurs qui, lorsque ça rentre dans les champs, tassent le sol du planteur. Ce n'est pas chaque année qu'un planteur peut venir et faire un griffage pour décompacter son sol. Donc par rapport à cela, la CUMA Nord Grande Terre a bien réfléchi sur ça et a décidé de mettre cette idée-là en branle. La DAF est d'accord avec cette idée, monsieur Maisonneuve nous accompagnera dans cette idée. Donc on est en train de signer des conventions ainsi qu'avec la Sycadeg, ainsi qu'avec l'État. On est en train de mettre ça en place afin de permettre à l'agriculteur, aux adhérents de la CUMA Nord Grande Terre de tirer un revenu décent de leur activité. Parce que nombreux sont les gens qui plantent, qui font des choses et lorsqu'ils essaient de retirer un revenu pour faire vivre leur famille, ils se rendent compte qu'ils sont endettés. Donc, par rapport à cette structure que l'État nous permet d'avoir, on a décidé de l'utiliser à bon escient. Et donc, c'est dans cet objectif que la CUMA Nord Grande Terre a vu le jour et verra le jour et continuera dans ce sens à mettre à disposition du matériel et aussi de la technologie, aussi des réflexions pour permettre d'optimiser la terre guadeloupéenne. Lé CUMA an danjé an Gwadloup. Lé CUMA an danjé an Gwadloup paske ni onlo ETA aprézan. É lé ETA, lé CUMA, fo savwa ke lé CUMA sé on kopérativ. On CUMA pa ka apatienn a on moun. Sé on groupman dè pèsonn ki kréyé on kopérativ kanyè, on sosiété ki ka apatienn a on group dè pèsonn, ki jéré pa on prézidan, on vis-prézidan, trézorié, sékrétè, et cetera. Le problème d'une CUMA, la CUMA nòmalman priyoritè, paske sé dé group dè pèsonn, mé nou ni dé ETA ki koumansé kréyé dépi kèlkè zanné é yo ka kasé lé pri sou le marché. Paske yo ka vini avè machin a yo, yo ka vini avè traktè a yo, transpò a yo, biten a yo, biten a yo, donk yo pé pèmèt yo dè kasé lé pri. Nou, nou pé pa fè sa. Nou pé pa fè sa paske lé CUMA ni on machin, mé yo ni on nonb dè pèsonn ka travay ba yo. Transpò-la, sé dè la soutrétans, notaman mwen, papa mwen, sé dé moun, nou ni dé sosiété dè transpò. Donk, ou pé pa alinyé'w avè sé moun-la, ou pé pa alinyé'w avè lé ETA. Sa, sé kèkchoz ki enfèzab, kwa. Donk, déja, pa rapò a sa, lé kopérativ kanyè menm, an pa kwè ke ni gran nonb disi 2 a 3 an, an pa menm palé d'une dizaine d'années, ki ké ka ègzisté ankò. Donk, sa sé déja on pwen ki mò. Lé SICA, aprézan, yo ka fè dé choz ban nou, mé sé selon sa lé pli yo ka ba yo fè. Dépi yo ni la posibilité dè fè on biten ban nou, yo ké fè, é kon la, yo ka akòdé nou enplantasyon, yo ka akòdé nou avans, sétadi ke lè nou bizwen angré, nou bizwen èbisid, nou ké ay pran, yo ké rékipéré asi lajan a kann-la. Mé sé sa sèlman yo pé fè. Yo pé pa fè plis. Yo pa ni pouvwa dè fè plis. Sé lè Léta fransé ké désidé dè pétèt ba yo pouvwa dè fè tibwen plis ban nou, yo ké fè tibwen plis. Mé sinon, il y a pas grand choix, quoi. É palèt-la pa laj, hein, pou les aides et tout ce qui s'ensuit. Mwen, an ka planté kann, an ni 6 èkta kann. É an mézi agwo-anviwònmantal. An ni 1 èkta légim, maréchaj, an ka fè léti, pwodui faw an mwen, pwa kann, pwodui faw an mwen, ten, siv é pèsil. Nòmalman, avè sa an ka manjé alèz, trankilman. An po rich. Paskè sé nou ki anba prèmyé mayon a chèn-la. Donk, sé nou ki ka touché mwens lajan. Sa vé di kè fò'w toujou vann ba moun pou pé pèmèt yo dè révann. Donk, sé nou ki ka touché mwens lajan, mé sé nou ki ka travay plis. An sa ki ka konsèné mézi agwo-anviwònmantal la, sé sa nou ka kriyé MAE la, pou ay pli senp. Sé kè avantaj-la, sé kè ou pa oblijé planté yenki koko. Paskè alè tout moun vlé planté koko, wè, sa ay pi vit. Mé ou pé planté ab frityé, non sèlman yo ka péyé'y, mé ou ni lokazyon dè rèvann pwodui a'w pou fè on konpléman dè salè'w. Bon, ou ni sé ma-la, ou ni on ma anlè tè a'w, on pizan anlè ma a'w, anlè tè a'w, on kannal d'évakyasyon dlo anlè tè a'w. Tousa osi, sa ka rantré adan mézi an gwo anviwònmantal. Alò, sa pa néglijab. Sa, sé on biten pou pran, an pa vwè poukwa on agrikiltè péyé pran'y. Mé apa dè sa, ni on lòt aktivité, en, paskè sé tout on panèl a biten ki ni asi sa. Mé sé agrikiltè-la osi pi avansé yo asi sé ka-la, sé kima-la, pou yo pé vwè ka sa yé. Paskè mwen menm, mwen menm, lontan mwen adan. Lanati fèt jan i fèt, sétadi kè ou ni sèten maladi ki ka ataké plant-la, ki ka anpéché plant-la dè dévlopé, ki ké palyé a pwodiksyon-an vréman. Donk, lé agrikiltè-a, pou fè fas a tousa, i bizwen èd a sèten pwodui kè yo ka kriyé pwodui fitofarmasétik, ki la pou pèmèt dè lité kont tout sé maladi-a sa. Donk, adan pwodui fitofarmasétik, ou ni apéprè kat gran fanmi dè pwodui kè nou ka kriyé ensèktisid, akarisid, fonjisid. É dèyè do a sa, i bizwen dézèbé, fò i fè tjwé sèten plant ki négatif a dévlopman, a pwodiksyon a'y, donk dé movèz zèb, donk fò i fè apèl a sèten pwodui kè yo ka kriyé dé zèbisid osi. Avan, pwodui-a té toksik, mé moun-la té ka sèvi avè pwodui-a, agrikiltè-la ki té ka sèvi avè pwodui-a, ki té konsomatè final la, pa té fòséman ni on fòmasyon té ka pèmèt li dè sav danjérozité a pwodui-a. I té ka sèvi avè'y pou té réponn a on bizwen kè i té ni, pou palyé a sé maladi-la. Mé li menm a'y, antan kè òm aplikatè, ka sèvi pwodui-a, i pa té konnèt danjérozité a pwodui-a pa rapò a li menm a'y. Jòdla, apré plizyè étid, dé biten ki mèt an plas pa Léta menm, yo rann yo kont kè té ni on véritab pwoblèm pa rapò a sa, kè sé moun-la, yo menm, yo té ka mété vi a yo an danjé pa rapò a sé pwodui-la. É donk, jòdla, yo woté dé nouvo léjislasyon ki ka pèmèt sé boug-la dè fòmé yo, dè amné yo a pran konsyans dè sèten biten ki ka fèt pa rapò a sé pwodui-a, paskè sé pwodui-a, andidan yo, ni dé matyè ki danjérèz, ki toksik, défwa kansérijèn. É donk, byen si kè fò té fòmé sé moun-la pa rapò a sa, paskè boug-la, i ka sèvi pwodui-a tout lé jou, i amné a èt an kontak avèk sé pwodui-a sa. Donk, éfèktivman, sa té ka mandé on sèten fòmasyon pa rapò a sé moun-la sa. Alò, léjislasyon-an déja, sé lé nouvèl réglémantasyon déja, si étiktaj-la sé pwodui-a chanjé, sa pli lizib pou agrikiltè-a, jòdla. I ka suiv on fòmasyon ki ka pèmèt li dè konprann étiktaj a pwodui-a, dè sav ki danjérozité a pwodui-a. Sa ka ay jiska stokaj a pwodui-a, sétadi kè sé moun-la fòmé osi byen a maniman a pwodui-a, stokaj a pwodui-la, é itilizasyon a pwodui-a an jaden-an, sa ka fèt on mannyè, paskè fò rèspèkté sèten règ dè sékirité. Sa pa fèt kon avan, sétadi avan, agrikiltè, i té ka ay an jaden, an short, an chimiz a'y, épi i té ka pasé pwodui a'y, paskè vwala, fò i fè travay a'y. Jòdla, pou pé mannyé on pwodui kon sa, fò ni on matéryèl dè sékirité pwòp a vou menm a'w pou pé pwotéjé'w. Fò ni on matéryèl dè sékirité asi matéryèl a'w osi. Donk, wi, fòmasyon-an ka sèvi sé boug-la onlo pou pwotèksyon a yo menm a yo. Si ou ni èd a Léta pou pé striktiré'w, fò pa kè pwodiksyon-an ka fèt nenpòt ki jan. Sétadi, i ni dé kontwòl kè Léta ka mèt, ki ka vin vérifyé èskè ou ka sèvi byen, èskè ou ka pwodui byen, èskè ou ka sèvi byen avè sé pwodui-la. É donk, wi, lè on agrikiltè jòdla, i adan òganizasyon dè pwodiktè, machandiz-la ki ka pwodui a kontwolé. Sétadi kè fò rèspèkté sèten règ. Sétadi kè sé pwodui-la, ou pa sèvi avè nenpòt ki jan. Sa ni dé délè avan rékòlt. Donk, Léta, avè sé sèvis a Léta, yo ka fè pa mal, pa mal dè kontwòl pou sav èskè sé moun-la ka rèspèkté sa. Donk, Yo ka ay sur le marché, yo ka rékipéré sèten danré ki pwodui pa sé agrikiltè-la, é yo ka vérifié èskè ni dé tras a sèten matiè aktiv, é sav kè si sa bien fèt, sa bien réglémanté. Obèjin-la, sé on obèjin ja ni lontan an ka rékòlté. Mé ou ka vwè, tèt a'y, i bèl. É gadé, i ka fè flè osi. Ou ka vwè flè a'y bèl. Alò, sa ki fè kè i ni omwen plis dè 6 mwa ni obèjin-la planté. I trè bon toujou. Pa kont, sé on biten ka dégrésé, obèjin. Lè ou mété adan on vyann ki gra, i ka tiré grès-la. Bon, i ni moun ka fè té a obèjin osi, en. Sa bon pou kolèstewòl. An pa dòktè, mé an ka di'w sa kanmenm. Alò, ou ka planté aprézan. Ou ka fè on ti tou. Avè on kou, bon, kon alè sé on baton, ni moto, wi. Ou ka mété'y kouché. Ou ka ba'y tè. Mé ou ka mété tèt a'y anlè. Fò ou planté an sans a branch-la, kwa, wè. Pou tij-la ka monté. É sé branch a patat-la, sé li ka fè patat. Pa wè? Patat pa mandé'w pwodui. Sé tibwen angré ou ka ba'y, avè'w, dépi gout a gout la an pyé a'y, ba'y dlo a'y, patat-la ka lalé a'y. Konprann? Alò, sa ki fè kè ou pa ni dépans adan patat. Sèl dépans ou ka fè adan patat, sé dlo-la, avè rékòlt-la ki enpé rèd. Sa sé on patat oranj. É andidan a'y jòn. Lè ou ka manjé on patat, i trè, trè sikré, trè, trè bon menm, trè, trè bon. Bon patat. Vwè, adan on sèl pyé tousa an ka touvé. Wa wè'y. I ni moun ki enmé'y vè, alò ou pa manjé la, fò ou manjé'y pou kasé'y, la i wouj. La i trè rèd, ou ka vwè la, dèmen fò mwen rékòlté. Paskè i ja bon. É sé piti-a, an pa rékòlté, fò pa rékòlté, fò ou konnèt rékòlté piman-la, ou ka vwè. É piman-an rèd. Mé i trè bon, piman-la, fò ou ka tjenbé fèy a'y, ou ka vwè. É fò ou ka gadé byen. Ou pran lé piman, lé wouj, lé piman ki pi rèd. Mé sé on biten fò ou ni onlo prékosyon. Fò ou pran onlo pasyans pou kasé, pou fè pité. Ou ka wè jan i yé. Fò ou tjenbé branch-la, ou ka kasé'y. Fò ou ka halé'y nenpòt ki jan. Alò, lavni dan lagrikilti, pou mwen, an ka pansé, an ka èspéré kè pou épòk an mwen, sétadi jénérasyon an mwen, kè sa pé tjenn. Mé pou timoun an mwen é lasuit, sa ké difisil. Sa ké difisil paskè an ka pansé kè nou ka fè pati dé dènyé jénérasyon ki ka éséyé goumé pou fè lagrikilti, paskè sa ka vin de mwen an mwen rantab. É sa ka anonsé difisil. Nou ni dé tarif ki fijé dépi tan a granpè an nou. É ò kè pou travay téren-la, pou pé labouré téren-la, planté téren-la, tousa, sa ka kouté pli chè. Donk, nou ka envèsti bokou plis ki sa nou té ka gannyé avan, ki sa nou té ka envèsti déja avan. É sòf kè nou ka gannyé toujou menm chòz. Donk, bénéfis-la ka diminyé chak ané. Donk, a on moman doné, si yo pa twouvé dé solisyon ban nou, oubyen éséyé d'ogmanté sé tarif-la de racha de sa nou ka fè, i ni on moman doné kè nou pé ké pé siviv ankò. L'avenir dans l'agriculture passe nécessairement par l'agro-transformation. Au jour d'aujourd'hui, il est inconcevable qu'un agriculteur soit installé, qu'il ait qu'une seule spéculation sur son terrain. Nous disons non à la monoculture. Nous disons que pour pouvoir vivre de cette activité, il faut nécessairement transformer les produits, la matière première. D'accord ? Donc au jour d'aujourd'hui, le développement de l'agriculture guadeloupéenne passe forcément par l'agro-transformation. On ne peut pas y échapper. É sé an nich. Sé la nou ké pé kréyé travay pou jénès-la ki an dézérans-la la. Sé la nou ké pé fonksyoné. Sé la jòdla, gadé alantou a'w, kanmarad. Ou ké konstaté kè nou antouré avè dlo, ou ké konstaté kè nou antouré avè tè. La matière première, nous l'avons. Nou ni dlo-la, é nou ni tè-la. Prèmyé biten pou nou fè, avan nou ay chèché, ay gadé sa lòt ka fè a lèkstèryè, sé d'òganizé pwodiksyon an nou é dè transfòmé'y. Mi an nich a travay, annou travay pa étap, paskè an lèskalyé, sé mach pa mach i ka monté. La canne à sucre a de l'avenir. Sa ka dépann dè mannyè-la kè ou ka vwè kann. Kann avè la réminérasyon bagas, yo ka ba'w alè-la 11 éwo pou bagas-la, paskè yo ka fè élèktrisité avè'y. Jòdla, fò plantè kann-la konprann kè rèvèni a agrikiltè-la, sé kann a'y, kann-la poto mitan èksplwatasyon a'y, é alantou a'y ka dévlopé divèsifikasyon a'y. Kann-la la pou péyé lé prè, lé gwo prè, lé biten anyèl, é lajan tou lé jou a'y, kotidyen a'y, sé an légim a'y kè i ké twouvé'y, sé an bèf a'y, sé an kochon a'y kè i ké twouvé'y, an kanna a'y, é an poul si pyé a'y kè i ké twouvé'y. Fò i rivé mèt an plas an sistèm dè pwodiksyon si èksplwatasyon-la, si spékilasyon fonsyè-la kè yo ba'y la, pou tiré salè a'y. Jòdla, si an moun ka pansé kè i ké viv èksklizivman avè kann, avè lé entanpéri kè nou ka ni, avè lè réchofman klimatik, i ka fwé dwèt a'y an zyé a'y. Au jour d'aujourd'hui, oui, la canne a un avenir, un avenir certain, parce qu'il permet d'occuper les surfaces agricoles. Olyé pou zèb ki planté la, sé kann ki ka pousé, dakò, kann-lasa, ou ka rékòlté'y, pay a kann-la, ou ka mété'y an ziyanm a'y, kon an ka montré'w la, ziyanm-la, la, la, dakò, i ka anpéché lanèbman, kann sé an médikaman. Kon yo ka di, tout est bon dans le cochon, tout est bon dans la canne. É kon an ka di'w kopwodui é soupwodui a lakann pa valorizé asé. Jòdla, fò nou pansé lakann diféraman. Dakò? É si nou tout mèt nou alantou an tab pou fè an sòt kè koéfisyen, yo ka kriyé sa KU, a kann-la, yo rèvwè'y, paskè pé pa ka di mwen kann ka rivé a 9 dè richès, yo ka rivé a woté, ka rivé a fè, an ka ba'w li byen. Si ou achté, si janmen a lantré, ou ni 90 kilo sik, gadé lè i fin fè, i ka ni 110 kilo sik. Donk, plantè-la ni an pèt dè rèvèni-la. Fò sonjé, fò nou gadé kijan nou kay chèché lajan-lasa. Tini dòt pis dè réflèksyon ankò pou nou travay kann an nou. É sé alantou an tab kè nou ké rivé fè sa. Mé an ka kwè an lakann, an ka pansé ni an divini an kann. Moun-la ka di'w sa la, i ka fwé dwèt a'y an zyé a'y. Imajiné'w kè yo ka siprimé kann é yo ka planté tout Lagwadloup, tout lé tè an kann, an divèsifikasyon, an légim. Ében, ké ni twòp légim, sé ké di gaspiyaj. Jòdla, fò ékilibré lé téritwa, fò mété an plan agrikòl an plas. Sa vé di kè nou ni dé tè ki klòdékoné, a Kapèstè, Bèlo, poukwa pa mèt an chéma an Nò Granntè? An Nò Granntè, jòdla, an vé kè yo kasé chéma-la, i ka mété kann é élvaj. Nou ni dé tè ki sèn, nou ni dé tè ki la pou pé rèsèvwa patat dous, pou rèsèvwa mannyòk, pou rèsèvwa manjé pou nouri pèp an nou. Jòdla, il est inadmissible de penser kè nou ké okipé tout èspas-la an kann. Fò ékilibré lé téritwa avè spékilasyon, avè manjé pou pèp Gwadloup manjé. Fò nou konprann sa. É lè agrikiltè ké konprann kè nou travay lè maten, laprémidi, nou ka arété gadé séri B, séri novelas, nou kay travay, menm si sé 2 zèdtan kè nou fè an chan an nou, sé 2 zèdtan kè nou pé'é péyé an moun. Paskè an ka sonjé lè an té jenn ti boug. Manman mwen té ka mennen mwen an kann, papa mwen, mendèv-lasa, yo pa té ka péyé'y. Jòdla, timoun kay lékòl, timoun pa kay an kann ankò. Donk, mendèv-lasa, lè ou bizwen fè an travay sèklé, lè ou bizwen raché zèb, lè ou bizwen antrètèni, fò ou péyé. Donk, sé nòmal kè jòdla, ou pa ka vwè lajan a kann-la. Paskè i ka pasé adan moun ou ka péyé, paskè ou vin an chèf d'antrépriz. É an vré chèf d'antrépriz dwèt twouvé dé nich ki ka pèmèt li dè pérénizé antrépriz a'y. Fò nou arété pléré, fò nou pran divini an nou an men. Jòdla, sèl pòt ki pou Lagwadloup, sé lagrikilti é lapèch. Le secteur primaire, yo pé di mwen sa yo vé, lagwo-transfòmasyon, tout ça lié au tourisme. Il y a pas de schéma miracle. Jòdla, sé nich-lasa, sé pis-lasa pou nou dévlopé. É an ka fè an apèl a politik an nou, ki dépi an moman kan vèbyé ka di anplo biten, é ou pa vwè ha ka fèt. Jòdla, nou arété vann rèv ba popilasyon-la. Les temps deviennent difficiles. Mwen menm, an ni an BTS élèktwonik an men an mwen, an agrikiltè, an sé an péyizan. An ka viv avè sa an ka gannyé. Si jòdla an gannyé 1000 éwo, an pé ké dépansé 1500 éwo. An ké dépansé 800 éwo, an ké plasé 200 la. Sé pou lé moman difisil, an ka mété'y akoté. Jòdla, fò nou réaprann, fò nou fè an réédikasyon, alafwa sansoryèl, an réédikasyon finansyè. Je m'entends, lè an ka di sa. Sa vé di, fò yo arété vann nou rèv, fò yo arété fè nou konprann kè nou pé ni sa, alò kè nou pa ni rantré dajan-lasa. Annou arété kouyoné moun. Jòdla, lavni a la Gwadloup ka pasé nésésèman pa lagrikilti é lapèch. Annou arété tjwé'y. Sé sa an té ni a di. An té ka voyé on pawòl pou moun ki ka achté, kèlkèswa métyé a'w, ou pé aviyatè, ou pé pwofésè, ou pé dòktè, ou pé jénéralis, pou pé viv, sé fwi a agrikiltè-la ka fè'w viv. Alò, an ka di yo konsa, pwotéjé agrikiltè. Paskè si pa ni agrikiltè, nou pé'é manjé. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi on maléré ka lévé a 5 è di maten, ka bati kay woulé, kay rivé an lizyè, ka alé vwè pwentè-la, sé la ka di li, ké fè 10 mèt longè, jouné a jòdla. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. La misyé rantré adan chan kann-la, sèl lidé i tini, sé rivé lòt koté, la i rivé lòt koté, sèl pansé i tini, sé rantré akaz a'y, i pé répozé li. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. Chari yo ka rantré, chari yo ka pati, alé a lizin, alé si balans, pou yo bay tonaj a'y, yo pa sondé li, pou yo ni richès a'y, yo ka voyé yo bwayé. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. Bwayè ka bwayé, pou kann-la vin likid, é la i transfòmé, yo ka analizé, laboratwa aksèpté, yo ka woté siwo, woté sik osi, é wonm-la ka rété. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. Yo ka planté kann-la, yo ka koupé kann-la, yo ka chayé kann-la, sé pou yo fè wonm épi. O misyé Béké,